Zdaj smo še celi. Razpoloženje. Nekaj je v kafi, veš, ko se stremo. Aleksandr pa pojel uni, pomaranča, limona, ne? Architecture, natural architecture. Ni geto kader. Recovery food, ma in ti še tvoje alergije. To ni zuma, ne? Por favor, revanse a un lado para hacer las fotos. Chin chin. Salud. Se puso un mislio, ja. Uno más de patata.
unutra, da ne bi malo spati. Rekli sli da ne ćeš gledati. Ma manzana, sojate. Ja.